Anao tantiny tsy tokony mi-répéter la même erreur. Anao tsy tokony mi-répéter le défaut que tu as fait. Parce que, imaginez, à chaque fois, anao, kila olo, ano mi-publier anao keo. Fa voly mandem commenter mandem mivolambolagna anao. Magnano ataontsika hoe vidéo anao même anniversaire anao mbola votsela hely igny olo nanitso izy anao ozany za commentaire akato fotony maro loatra olo nandeha nanity za olo nirabirabesy za nefa anao mbola mavita koa 2024 mbola mi-répéter encore la même erreur. Za hitanareo io moi za hitanareo io afaka misolo akaty miteny hoe za fa avy nahita bangalanaly naboakany na hoe za fa avy nahita lavabodinaly naboaka za tsara nisy satria no nino eko za stara azonao eko za stara eko za olo hain'olo eko zao stara donc za eko stara tsy maintsy za koa magnano karaha zegny telefone jiaby io mety anaovagna enregistrement na kapoaka Samsung telefone madiniky mety anaovagna enregistrement eko za tsy maintsy enregistren'olo fogna za ko agnaboaka karaha zegny amin'olo za ty misy lela bogobogo asely za magnantso za matema idi soara mangady kanaly ako jereko forinao ako jereko za tsy magnaboaka non za non kotrokotron lehilahy io za kara mikotrokotro manga iky izy mikotrokotro za hoe aboao za tsy magnaboaka satria no nino eko amin'ny amaregny tsy maintsy ipubliendreo ranaka tsy maintsy enregistrendreo vidéonakaha sady toute façon za tsy haiko zany indikany hoe andi korokoroko modranaka devant caméra karaha olo tsisy pilely za mitany misy za tsy possible anao drako manambola anao manan-kato anao zay afaka manapaka vola mandeha afaka manapaka billet mandeha mitany misy lehilahy akagny atsika andeha amin'ny hôtel karaha zegny ma chérie non atsika andeha amin'ny hôtel karaha zegny bébé atsika ifangala saokotsika za te hita votinao atsika samy mandeha angala karaha zegny hoe afaka magnano zay anao misy vola na za fo taloha misy lehilahy tiako regny za manapaka billet mandeha magnantony tany misy lehilahy agny zay mifagnitsagnitsagny disany jusqu'à pomonaka domodomony lehilahy any votinazy vita igny za aveo mody amin'ny tany misy za tsy zany fa za andeha hagnano appel vidéo karaha io zegny efa haiko conséquence zo efa haiko adalagnany lehilahy gasy lehilahy ro endrika mahita vody endrika mahita raha maviavy antegna endrika na za hitanao maendrika lehilahy zao ty ko agnabigny afako termos naka endraka tafagnano enregistrement azonao tafagnano enregistrement fotony endrika mahita moedranaka ikaraha ty ataony ranaly io raha masiro be karaha ty arô tafagnano vidéo karaha ohatra ataondro igny fa antegna drako c'est comme ça la vie c'est conséquence de tes actes c'est conséquence de tes actes c'est conséquence des choses que tu as fait en fait voilà le résultat za fa ipire magnano tsy fatao mandefandefa sary amin'ny lehilahy tsy fatao mandefandefa vidéo amin'ny lehilahy même anareo mandeha magnano zo big afa karaha ty moedra ty fira sary baka io alifasa amin'ny lehilahy fa zaboaka sora on m'écoute pas en fait tout le monde me dit que je suis complètement folle indiranao am'zany
antegna igny. Complètement taré. Izy conséquence. Conséquence hitany monde entier antegna donc sarotro drako vraiment c'est trop compliqué en fait. Tanao tsy fato lehilahy surtout lehilahy za malôha tsisy confiance amy lehilahy. Za tsisy confiance amy lehilahy. Za ty même za misy moment za mibongobongo devant lehilahy kofa misy sama téléphone. Za fa mandeha mangala serviette malaky. So za tafandry sary. So za tafandry vidéo za mandrimandry karaha ty kaiky izy mifilme fo. Azonao mivoleza drako tsy fato anao rako fa navoanao deuxième fois aza no rako navoanao première fois aza atao eky deuxième fois rako navoanao deuxième fois aza atao eky troisième fois. Io tsisy lehilahy marigny zany. Io nata vadin-tegna mariage io vadiagna koa mety misaka raha jiaby koa misy farany. Anao miaraka amin'olo ke anao mieritreritra hoe lehilahy vadinao jusqu'à anao matoe igny fo. Voleza za malôha franchement za magnontany ino le satisfaction zegny hoe le mahatonga zao hoe andiso mamoedranaka devant n'écran amy lehilahy hoe magnano appel hoe io zava moedrako zava ranaka zava vatakanaka zava ny formanakazy no tsy haiko za magnontany tegna hoe tsy haiko karaha ohatra hoe magnano fantasme sexuel za amy lehilahy hoe za zegny mahita cornaka zegny ataoko œuvre d'art hoe ampatonga lehilahy zegny dangitra atonga lehilahy excité atonga lehilahy zegny envie aminaka zegny mahatonga za amin'ny masonaka zegny le antony. Fotony matoa anao ka magnaboaka moedranao raha jiaby sy ny tariny anao miatire sexuel amin'olo azonao. Nefa le olo anao vanao zo farany faty jery olo tsy manjary. Lehilahy maro l'homme très méchant. Lehilahy raha tsy fagnahy. Lehilahy trop méchant trop. Alors anao jety même anao jety par exemple là. Anao zay mandefa misy lehilahy miaraka aminao anao love lehilahy tegna tianao lehilahy ataontsika hoe love nao jusqu'à l'os taolonanao jiaby love fiaignanao jiaby love la vie-nao jiaby love masonao jiaby love losonao mandefa sary amy lehilahy igny bebe intimité-naka bignafinao jusqu'à lavaka l'utérus-nao jiaby agny jusqu'à ovule rouge ovule blanc jusqu'à tsinain maintenant aboakanao amy lehilahy ty hoe bebe. Kofa lera nareo miady igny répéter lehilahy ya aminakaty ne feny sarinao mibonginy aminakaty feny vidéonao magnano zegny hoe un jour za koa mialanao aparitako agny sarinao io azonao. Imaginez fa l'amour tsary tsy mivadiky la haine fogna amy farany ataova agnatiny jery. L'amour c'est toujours mivadiky la haine. Io tsy midika hoe au début io fitiavagna io koa natsiro be karaha tamy voalohany igny tsisy olo nisaraka tambony tany ty. Tsisy olo nisaraka hoe koa tamy voalohany fampiorokoroko fampitolitoliny famimpiny fanginonino diaraiky itaraiky fampitatatatagna fampiorokoroko vava fangino tsisy olo nisaraka fa aty afara zegny magnaboaka toetriny lehilahy tsy kelikely le olo le lehilahy karaha zegny koa ataony vaiavy aty afara izy magnaboaka tsikelikely talenta ratsinazy diko antegna tsy mahavita iegny zany misaraka antegna azonao. De mba voleza drako voleza managna confiance amy lehilahy voleza à chaque fois mandeha magnano vidéo mandeha magnaboaka intimité amy lehilahy fa tsisy dika tsisy varany fankalagna baraka fogna aminazy io ialao anao malaza anao star anao hain'olo i raha karaha regny lasa misy conséquence amy fiaignanao ray manontolo raha karaha regny lasa misy histoire légendaire amy fiaignanao ray manontolo raha karaha regny lasa misy problème jusqu'à amy fiainakaviagnanao jusqu'à amy zanakanao aterakanao fotony tous les temps rappelen'olo amin'ny zanakanao hoe karaha ty nataony mamanao tamin'ny gène tagny
nefa raha tsy sitraponao fa anao hitako tia loatra amin'ny lehilahy roa, anao tia love loatra amin'ny lehilahy tsy angalavady anao, tsy lehilahy nagnano mariage anao, tsy lehilahy tovolahy hely, tsisy dikany voalavo andeha higasinao fiainanao, andeha higasinao fiainanao, lasa mankola amin'izay taon'olo efa drao. Imaginenareo anao ndraiky kiki nagnano vidéo igny fa kiki tsy de nisy commentaire négative loatra taminazy fa antegna viavy topian'olo vato waza topian'olo vato antegna dikan'zegny zany karaha zegny vonazy azoty koa misy lehilahy neraka taminaka lehilahy zegny manitsinitsy fa za igny zegny tegna minany amany za zegny anaovanareo vavavanareo amin'ny réseaux sociaux ato, za andititianareo ato, za anditititinenareo atsika amin'io samy magnano atsika amin'io samy magnano za dy volompilagnareo ato isan'andro za hoanareo tay grave drako io koa na viavy karaha io fô viavy mantatsantatsantegna fogna asany viavy ato mandeha manity antegna izy koa mbola tsy nifoity vidéonao afodia vavanao azonao zegny fa tsy hoe zaho andititihinao za andi hoanohoaninao za ande anao vavanao nareo drako antegna viavy valao tegna azondra tsisy olo voatitiny vavanareo mantsogno ato izy koa tsy antegna viavy izy ka segondy yafa izy koa anareo amin'io magnano misy lombolomboningy ny sasany fa velontegna feky tsy miaigna amin'ny vola izy koa tsy mandefa sarina moedra tsy mahazo hero koa tsy mikotrokotro raha io avy vakato mahita olo mifoito mizany partage ndraiky mivolambolan'olo zegny karaha hoanareo parfaite zay tsy ary nanoto taminareo oka tsy torabato azy fa anao tantiny mba ajanono ma chérie actionnao fa trop za matoky lehilahinao izy otra fa misy vidéonao koa raha misesy io satria raha io fa fantasme anao koa fa isaka ataotsika hoe isaka lehilahy zegny mangataka raha aminao anao fa izy edy lehilahy koa fa mangataka vidéo aminao anao fa izy surtout lehilahy koa fa miaraka aminao tsy mavavy feky anao mandefa vidéo anao tsy mandiny conscience-nao hoe raha ataoko karaha ty imagine za koa tratra amin'ny raha karaha ty tsy ndraiky lasa problème aminaka imagine za koa magnano vidéo karaha ty za magnabokaboka soranaka karaha ty tsy ndraiky azondraha anao zegny tsy mahatsy azy zegny za matoko fa raha misesy igny vidéo ataoko fa fontry fôtony karaha io ataony viavy koa fa resiny mpitiavagna loatra nefa lehilahy tsy angalavady antegna be nefa lehilahy tsy araka amintegna mandra-pahafaty nefa lehilahy tsy aradia amintegna jusqu'à quand ninazy juste fantasme anazy vita igny alainy baraka anao vita mbary koa ny teny raien tsy lehilahy joby jiaby masera kende amy laragna avaranao voabaraka eko aminao mangala ondra maresaka ira igny tsy lehilahy joby jiaby drako amy laragna lehilahy joby tsy lehilahy joby tantiny grave anao tsy tokony magnano raha karaha io anao tokony masandra za ty fa voe araiky épisode 2 ty lombolombo épisode 1 tegna retour en force akony saison 2 ty avy masiaka tegna hoe retour en force saison 2 ty mba voleza mba azabery zegny aresiny mpitiavagna tsy mety tsy fatao drako lasa manjary hitanao olo hitanao même la famille nao zava fo
ou le fa tsisy masaky mamanao fa tsy masaky mivolagna fôtony raiky teo igny vadinao mba c'est normal en fait oui mamanao kon protège izy nareo mpivadiany magnano raha karaha io fa araiky ty fôtony même antegna iaro anao zegny hoe ologno mety raha fa fataony io azonao tsy nefa le raha zegny tsy défaut-nao tsy anao ny faute ny tegna faute aminazy igny le lelaha fôtony izy ny enregistré vidéo igny fa tsy anao afa ndraiky hoe anao ny enregistré vidéo baka eo anao ny publier izy anao ny titin'olo c'est ta faute en fait fa anao zegny les problèmes anao zegny karaha ohatran'ny hoe tsy tu n'es pas rend compte que hoe l'homme est méchant lehilahy raha tsy jery azonao lehilahy raha tsy jery ary za matoky izy igny mety possible mbola vous première relation nareo hoe mety mbola tsy niaraka nareo fa nareo ny fampikotikonty amin'ny réseaux sociaux ty fôtony fomba fizavanao bangalan'ny lehilahy igny karaha nagnambara hoe lehilahy mbola vo ataontsika hoe mbola vo lehilahy mbola vo ataontsika par exemple hoe tsara hitanao feky bangalan'ny lehilahy donc de mety nifankahita nareo anao mamamo igny ny telefony igny abo aminakafony bangalanao lehilahy amizay nagnaboaka diamant noir izy nagnaboaka diamant noir igny anao ohatry nahita